we're coming home. It's coming home. Znaš se koliko moram voziti s ovim malim? Stvar me vozi cijelo vrijeme. Znači ovdje je zakon. Znači, prvo pol sada smo se probijali do trga, došli na trg, zauzeli stakličku poziciju broj 1, bili tamo kuhali se do 5 minuta dok nismo popali jedno 3 pive. I onda... A moraš što odrezat, sorry. 3 čaše vode. To još moram tedi tad. Dobro. I onda kad smo popali 3 čaše vode, naišli smo na Mateja, Luku i ekipu. Pokušali se probiti do ekrana i onda smo skušali da tamo onako prejaka gužva i okrenuli se i izgubili sve zajedničke pozicije i sad idemo ne znam kamo. Ja ću odglumit da sam se srušio, da me odnesu negdje da mi daju vode pa da se mogu vratiti. Ja sam još tako pa ne znam. Snime ga. Reci, kaj je to? Jel glasnija tvoja kockica? Pa ne znam, ja još nisam čuo izvana. Nije glasnije od kockice. Tu će prolazit s kombijem. Svi čekaju, svi su poredani. Čak su i časne rođene spremne. Benjamin se sprijateljio već. Ne čuje nas kako ga zovemo. On je našao svoju ekipu. Našao on svoju ekipu. Beni kaže sletili su. Vatri su sletili na aerodrom Franje Tuđmana i očekujemo ih da će kroz sljedećih sat vremena vlasti ovom lijepom uliču. I ovdje je toliko ludilo. Znači svaka ulica u blizini trga je popunjena maksimalno. Svi su ludi. Policija svugdje. Update, umiremo. Ana Marija umire, Ivan umire, Dora umire, Benjamin umire, Ja sam živ. Ebi umire, Luka umire, sve nijedni živ. Ja sam živ. Sve ni živ. Ja sam isto mrtav. Čekamo reprezentaciju na Ilici. Ovi imaju dobra mjesta. Super je bilo, sam kaj nema nogometaša još uvijek. Ja sam na more. Na more! Znači razočarani smo. Razočarani. Ja nisam razočaran. Ja ništa ne vidim. Još. Ne znam što se dešava.
smeća, ništa. Ništa smeća neće ih. Matej pucu! Snimi ovo. Ništa. Ništa, smeća. Smeće 0 bodova. Bolji bek. Ljudi, Hrvatska. Hrvatska. Uživajte. Vidio sam jedan video. Evo, Luka je pravi vatrogasac. Novi Darth Vader snima. Pomaže. Pašće. Hrvatska. Kini da se vidi da 100 ti, ajde, da ljudi ne misle da je fake. Montaža. Pazi, Pazi, bem. Kiša pada satima. Pokisnut će mi kamera! Prva avantura ljeta. Odrađena. Pozdravi. Bokjanja. To je. Sad mi moraš staviti.